Hello my friends, Agni channel गासैखौबो welcome खालामनानै लानो थाबाय आसा खालामो नोंसोर मोजाङैनो दङ आं गोबाव समनि उनाव दिनै नैबे गीतखौ आखायाव लादों बेनो जाबाय निरासा मोनस्विया बे बुहुमखौ नायनानै बिनि लिरगिरिखौ आङो क्लियारबो मिन्थिया आरो आङो सिंगारबो नङा अन्नानै नोंसोरो अब्लाबो नायदो आरो गिटारावबो एक्सपार्ट नङा आरो गासै सिंगारफ्रावबो एक्सपार्ट नङा अन्नानै नोंसोरो नायलांदो आरो keep watching and subscribe and share Nirasa Mwnswi Buhumkhou nainanwi fwrbun nोंनि फैफिनगोना खाथि जाबाय Nirasa Mwnswi Buhumkhou nainanwi fwrbun nोंनि फैफिनगोना Nohoni amwl badi jajwblangbai subunga Sodom-Gomorani badi akol subunga Nohoni amwl badi jajwblangbai subunga Sodom-Gomorani akol subunga Mwnnw halia raobw Sungniprai mwjwmse Mwnnw halia raobw Nirasa Mwnswi Buhumkhou nainanwi fwrbun nोंनि फैफिनगोना खाथि जाबाय Nirasa Mwnswi Buhumkhou nainanwi fwrbun nोंनि फैफिनगोना खाथि जाबाय
Nirasa Mwnswi Buhumkhou nainanwi fwrbun Nirasa Mwnswi Buhumkhou nainanwi Thank you so much for watching my video. Thank you so much.